Kato kuvi Karbi akai anphan sami prang sikardom bajarik lo na pini arni kang sam abator unahut litum nili ke thanji ninghang penang litum afan ke lapuson hanlaje kedam tang arni tarik thompli aningkan alompian Imphal rong sopi Manipur rong sopi along kuki pen jumi naga atum Lapen Manipur mitai atum makai alang litum angbong ron thama kido itu talam theke lapuson lo alang litum ke labang so aprang si bangke OBC alang litum alang li otum OBC atum long silutun chok naso pena jok northeast lake Inglong so arada pancharan vet lasi kuki lepen jumi tum ke Inglong so akai Lapen apotsi boreng awarsai Lapen ayat awarsai hoinus tami Inglong so tum bangke nahok le dos sami nor isangkang anabangke nabangke boreng awarsai Lapen chori chorlan Lapen ke beha pepar ahina na tuan sami alang litum ke klem jakong do te bom sami Thoi so OBC alang litum bangke ke klem ji kelong ji sami alang litum amat celong li na sobena jok se ame thanga dim heng preglo po fit sami mitai khai tum bangke alang litum lasi ilitum Karbi atum phan sami isi phiri mimi ang Thek bangke lapuson hanlo je
ilitum Karbi akhai tum stami bang akhai tum pen ning pachimilai o lapen ke aning pachingbar pik lapen ke chiparji dun pik ilitum rong ro lapen kaprek arong to warai hui le dam stami kaprek adim le dam sta ilitum chini dam lapen ke ilitum thek long je ilitum bang akhai pensi ilitum chipamilai pik penajo bang akhai apan si ilitum kipi kipajir lapen ke kang hon stami ilitum kang hon kang din susami ilitum pathi pik lapen ani pathi u lapen ke dim kimi pek open ajong ilitum lang dam plutang te adak ilitum karbiang long stami beha bepar anpar sami business hai hu stami ladak akaprek adet dim pen sami wang penang claim pen ilitum ladak sami dim aklong sami pilo anpar sami ke si atum sami council team hoy atum stami alang litum phan kupilo pte hureng over sai hai hu lapen akaprek avar sai kemi stami alang litum phan pilo la puson si alang litum stami kopilo tangte ka churi chor lan lapen alang litum ke jor lapen alang litum hithi kula hai kangpu setami alang litum phan kopilo tangte license tami alang li tum council asor tum pen si pi pajir ponlo la puson si kupilo petang te penang an akar wipi ma atum sami ilitum thek damlong penang an akeng sang asopen ning kasedo kachehang lapen ke kijui lapen ke penan ke do lapuson arong adim det along sami ilitum lapuson thek damlong nasi ilitum akhai bang ke lasiki virji ang ringlo na sondak thaksi manipuri akhai tum stami alang litum mithang akhai virda ji haladake mumchai tum sami du kurja tum sami du lapen king long sustami akaprek akhai so tum du lasi kupilo plutang te ilitum akhai ki virda ji litum adim mithang chirai long ji phan alang litum stile chohang lanang pusonsi alang litum stami hang long nasilit tumabang kupilo ki virgi proteli tum karbi akhai tumbang ke bang akhai long dun bom lo tangte alapen ge councilong sami aron hai hular bom lo tangte mo bang ke litum bang ke thoi so cheplang po lapen litum bang ke thoi so cheplang lo pute ladak ke do Inglong so boro garo limasa kuki naga lapen ke diva missing kaprek saming long so akhai du thadu mar paite mizu lapuson kaprek jontia khasya lapuson litum karbiang long bangke akhai kaprek ing long so du lasimo ni si bangke litum jongsi lapuson ing long so tum long do dun thoi so tum long do dun bom thoi abidun bom thoi so bidun bom thoi long thoi aso tum ben chupar je bom lo putang te lapen arona tang hai hu sami ilitum karbeng long phan lar phak lo putang te ilitum akhai ke morne si bangge thoi aso chaman vek pol lapen ing long aso si ilitum akhai phan ke nang plung polasing non pen samini li ke than mek ke ilitum karbe khai phan ke labu sonelo je ilitum bangke Inglong aso dukel nang Inglong aso aron cheselam nang Inglong aso ateng pen le ilitum sami claim dam thaglana chen chedu sitami ilitum Inglong aso derle chen chedulana lapusom si neli abang ke birta sami than pachini lo lepenan para sami ke than ji abang ke dopigla sami neli sami akam kenang so dopik pena joga por chen long delo simor ni si abang apor misen unhutle litum stame puthot than che pachini nang si lan vesini lam than pachini pen tonic ko